Adong do hata na tua-tua na mandok, di dia tano didege, disi langit dijungjung. Adat Batak mansai arga jala mansai denggan do dipaihut-ihut jala diulahon. Songon hata na tua-tua na mandok, ompunta sijolo-jolo tubu martungkot tu Sialagundi, adat na pinungka ni ompunta sijolo tubu, tapaihut-ihut ma sundut na umpudi. Di hita molo adong masa mate maponggol ulu manang matompas tataring, tagoari ma ulaonna i ulaon mangido tangiang, ala so adong dope ianakhonna na marhasohotan. Dung i molo didokkon ulaon sarimatua, nunga adong be ianakhonna boru manang anak naung marhasohotan jala nunga marpahompu. Alai adong dope na so marhasohotan. I ma goar ni ulaon adat. Alai adong sungkun-sungkun di hita. Molo marujung ngolu ma sada amanta, nunga marhasohotan ianakhonna manang boruna. Alai ndang adong dope rindang ni anakna manang boruna. Ndang adong dope pahompu sian anakna manang sian boruna. Aha do goar ni adat di na laho pasidung ari-ari ni natua-tua i? Adong di piga-piga luat na mandok molo masa sisongon on, dipatupa ma ulaon sarimatua mangido tangiang. Alai na huboto hami, sahat tu sadari on, ndang adong goar ni ulaon sarimatua mangido tangiang. Sapala sarimatua ma, nang pe so adong dope pahompuna, alai mangelek ma hasuhuton bolon tu hula-hula dohot dongan tubu, nang dongan sahuta tarlumobi tu tulang, asa boi dipanangkok ulaon i ulaon sarimatua. Manang hot, ala so adong dope pahompuna, digoari ma ulaon mangido tangiang. Alai molo dipatupa do ulaon sarimatua mangido tangiang, boha di rohamuna amang? Toho do i, satolop do hita disi? Alana adong do hata na tua-tua na mandok, aek godang aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Toho do hata i manang umpasa i dipatupa manang dipandok tu ulaon na songon i, marujung ngolu sada na tua-tua, nunga mangoli manang muli boruna, alai ndang adong dope rindangna, ndang marpahompu dope na tua-tua i marujung ngolu. Aha do goar ni ulaon i? Molo didokkon sarimatua, ompu aha ma goarna? Molo didokkon mangido tangiang, nunga adong be gellengna manang ianakhonna marpahompu. Tabaen ma pandapotta amang, tadiskusihon ma, molo tung pe adong perbedaan, na pasti ndang na gabe laho gabe partuktuhan di hita i, alai memperkaya khazanah budaya Batak ma i. Horas ma, tabaen ma komentarta, jala tabaen sian dia, di dia luatta masa do sisongon i mangido tangiang manang sarimatua mangido tangiang, molo marujung ngolu sada na tua-tua, ndang adong dope pahompuna, alai nunga marhasohotan anak manang boruna. Horas ma.